Me a ungil tutau, Mister Sado, me a tokubets el sus el mo er a Ibedul, me a Reklai, me a rubekul Belau, President Remengesau, me a Vice President Bells, me a rokui el ministers, President Chin, me a rokui el senators, Speaker Anastacio, me a rokui el members er a House, me a Governor Adachi, me a rokui el governors, me tirke el chad er a Olbiil er aika el bek el beluu. Dirrek el sus er ngak el mo er a remechesil Belau Bilung, me a Ebil Reklai, me a rokui el meklou el chad er a beluu er Belau, me a rengeasek, me a rengalek. Kid a blechoel el mer tia el show, Mister Sado, el sel kmal di moktek er kid a mo er ngii a teletelel a rechad er a beluu el kuk siraber er kid, me a lechub e te oker er kid a ikel ngii a ulekedermurt, ngera ikel kora meklou a ultutelel el soad er a beluu, ngera osenged el kirel a klukuk er kid. Me ng se er a delast el debed a dedu e ng tia mo ta el buil, ng diak a mo ta el buil. E mousubes e ng mera el mla kuk aki mle focus er ngii er a uldesuam el uasei ng mo er ngii a debate er a kebesengei me ng aki kuk ultebedii tia el uldesuam el uasei ng ngar er ngii a talk show er chelechang e kid a kuk cancel er a debate, and we didn't follow up. So I really apologize el mo er a rechad er a beluu el mle milengit er kid er a 8 o'clock e mlo diak el sebeched el mei. Ng di kid a kede ngar er a ikel rokui el cheldechuul el mesterir a rechad e mengedecheduch er tir, e oker a ker er tir, e mo medengei a uldesuir, e doruul a dongetmokl er a beluu e ng, a kusbech er a tekoi el uasei ng ua tengelel a mesekuk, ng kired el mo dmak a rokui el odektak a rokui el uldasu e ng require a uldesuir a rechad er a beluu, me a rechad er a Olbiil, me a president el mo dmak, e kid a mengetmokl a tekoi el kirel a beluad. Me ng klou a ultutelel a bo dekaudengei er a ikel meklou a ultutelel el tekoi er a beluu. Me ng di soak el kora di share er a ikel kuk bla kues er tia el kuk mla mo merek el buil. A kot el uchul e ng kora ungil chais el uase, sel de uase ng House er a beluu er a Merikel, me a Senate er a beluu er a Merikel, a mla lmuut el mo omes er tia el compact er kid. Me a sel llach, kede kora omes er ngii, a se te mla mo omes er ngii, e oureor el kirel. Me ng mla er ngii a techellek el omes er sel GAO report, el kuk bla lotebedii a GAO, a rechad er a GAO er a Merikel a sel Government Accounting Office. Tirke ngar sel, mera er ngii a olengeseu er a Congress er a beluu er a Merikel el ua lolangch el uaseng, tia kid el llach a lsekum kede pass er ngii e ng mo tela omengited er a udoud er a chelsel, e di omes el uaseng ngera tia ungil policy, ngera ungil dosemechokl er a chelsel el rullii el kmal mo ungil. Me ng ngar er ngii sel siasing er a graph el omeskid e a ildisel a udoud e ng ochotii el uasei, ngar er ngii ikel ua bla lemechud el udoud el meketeket el medechel, udoud er a maintenance, udoud er a infrastructure. Mle kirel 2010, 2011 e te mo start el omeskid, e ng di dirkak lomeskid e. Me aike di within sel pass a llach e ng di kiu el mei el rokui. Plus e ng ngar er ngii sel mle 10 million el dul tir el kirel a mo pay ikel blals el dulengetakl, me a ikel udoud el mo supplement er a trust fund. Aike, sel a 1 year e ng sel domes er sel report er a GAO e ng di kiu el mei. Di sel mo omes er sel siasing er sel uldesuir a rechad er a Merikel, me sel expense er a beluu er a Merikel el mei er a Belau. E sel merael el mo 2024, e tia el udoud a di merael el mo nguemed. Le sei a osengel a beluu er a Merikel el mei er kid. Te uasei keizai er kid a mesisiich, ng mla mo sebechir el di tir el ng a beluu er a Belau a edei a chisois a klisichel a keizai er ngii er a beluu er a FSM me a Marshall. Ng ua ikel report er tir el uasei, a Belau a mla mo diak lousbech a ngeso, tirka a mla mo kirir el di tir. Di a part er a report a uasei, kede mesterir tia el udoud e tir a mo implement a ikel reform el recommend a IMF, me a ADB, me a ikel tirka el se mong er a tekoi er a keizai, me tirka el sel advisory group, a lsel el beches el compact a ngar er ngii sel advisory group, a mo dmak e recommend a ikel changes, me a lechub e ng reforms el require a government el prepare er kid el kirel a 2024. E sel de, a lsekum ng diak de pass aikei, a tekingir a lsekum ng diak de make a reform, a tekingir a se aki mo er a kede ududiu. That's part of sel agreement, te kora uaisei te kora ngar er a chelsel. So, kede oumera el uasei, kid a diak el kired el mo er sel point. Kid a bai kired el mengetmokl er kid er a bek el sils, me ng diak el ta er a beluu a ledu er kid el uasei, kiru el change er tia el chelechang, a lak e kom mo kosokos. A lak e kom mekerang. Ak ousbech er sel example, ng se kede, se er a last el dengar tiang e sel example er a beluu er a Greece. Te dimlak el kedmeklii a kabelment er tir, me te end up el blals er a 220 billion e tia kmal kekerei el beluu. So they have to basically declare bankruptcy. Me a IMF a dmuk mo er tir el uasei, e lak ki mereng a udoud el eko er kemiu, el lsekum a kabelment er kemiu. So, tia kid a bo moruul er ngii. Kom start el olterau a ikel assets er kemiu. Me a ta er a lolterau, te dirk olterau er a port er a Athens. 51% a mo er a rechad er a Sina. Me te kuk oustrike a rechad er a ureor el uasei tia mla mo terang el mo er a Sina, e aika el udoud a mera el sils, me a ngerang. Aikei a mo issue sel lsekum kede, diak de plan el kirel a future. E lak kom dirk milsa headline. A headline a uasei a rechad er a Sina a kuk bo cut er a retourist el mei er a Belau. Kid er se er a last year, er a October, e kede mle pass er a kot el ungil llach, sel Marine Sanctuary Act. A lsel sel act e ng ngar er ngii, ngak a oumera el uasei ng, kede, we made a statement el mo er a beluulechad. Kede mo mereom er a beluad el kirir a rengeleked el dirrek el kirel tia el beluulechad me aika el marine resource er kid a de share el obengkel a beluulechad. E dirrek el mla er a chelsel sei a uasei, kede medengei el uasei tia kid a bo doruul er ngii, me ng ngar er ngii a bo lengesonges er ngii. Sei el uasei, a ta er a mle ngerecheled a sel kuk GAO er kid, Olbiil er a Kelulau, a ta er a mle ngerecheled er se er a dongetmokl er sei kid el Marine Sanctuary Act, a omes el uasei, me chelecha el lsekum kede kongei er tia el Marine Sanctuary, me ng mo start el bek el rak el mo mekesai aike el udoud el dollar a omenged. E kid a medengei el uasei ng daitai e se er a tia el mlo merek el 2015, e kid a ngiluu a 10 el million el okiu a kakerous el omerael el kirel a tekoi er a omenged. Uaisei, ng ngar er ngii a ikel domdasu e ng fish export tax, ng ngar er ngii a ikel GRT er a ikel services el de provide er a beluu, ng ngar er ngii a rechad el oureor, a ikel a mo dmak e ng ngar er a 2 el million. And then ng ngar er ngii a ikel fishing rights el dirrek el ngar er a 2 million. And then ng ngar er ngii sel domdasu e ng fishing days el ngar er a 6 million. Se ua el cherrengelel sel domdasu e ng udoud el direct el mo soiseb er a omesengeled el dousbech er ngii el orurt er a kabelment er kid el ngar er a tekoi er a omenged. Se er a de pass er sei kid el llach, kede kmal mlo kerekikl el uasei, me ng ngar er a ikel dolab el udoud el mei me mtechei ikel bo mo diak dolai el udoud. Ke medengei ng mla er ngii a $50 el de increase er sel environmental fee me ng mla. E a part er sei, a $12.5 er sei, a mo cover sel fishing rights, sel 2 million el ngii a mo er a obi er a ikal states. Me sei kid e sel rest a mlo er a pension me a mlo er a mengkerengel a debed. E kid a mlo dirrek el uasei, sel udoud a ngesonges el sobecheklid er a ikel bebil er a ulsbechar er a beluu er chelecha el sils. Kid a ousbech er sel fishing days, el 6 million, plus ng ngar er a ikel kerrekerenged er a GRT me a ikel other factors. Aike mo dmak e se el uasei ng ngar er a 8 million. Ng di, kid a medengei el uasei through the Marine Sanctuary Act, e ng bek el rak el lorael el mo er eou. Ng start el 20% decline, e mo 10, e tia merael el mo klou, e. Me chelecha el mei el rak e ng sel reduction er a de uasei ng ikakid el fishing fees, me kid a 3 el basent. Me a lechub e ng tia el fishing industry er kid a mengat a 3 el basent. Actually, a kumes er a report er a fishing rights e kelel bai bla lmuut el drop el below er sei er a already. Me ng sel 3 el basent, a lsekum bo de translate er ngii el mo sel di fishing days alone, e ng 1.8 million a bo de short er ngii er chelecha el mei el rak. Me a uchul e kede mle pass er sel uldasu el uasei bo kede start el implement er a visa, a two things. One, kede ousbech a udoud el mo take care er sei kid el, especially sei kid el fishing days el bo de lose er ngii, me el 6 million. So $50 times 150,000 el tourist er a year a 7.5 million. Se el uasei 7.5 million a balance er sel 6 million. Kora, sei a mle uldasu. Di first year kede medengei el uasei kede di mo lose er a 1.8 million, me ng ngar er ngii a special. E a ta er a ldilii a IMF me a ADB el mer kid a uasei, kemiu a keizai er kemiu er chelecha di ultuil er a tekoi er a tourist. Me ng kirir el mo kerekikl el make sure e ng ngar er ngii a sisebelel a udoud el mo amater. Ng uasei ng kirir el build up er a reserve er kemiu, a reserve er kemiu a lsal kesai a udoud el ngar er a chelsel e ng kirel ngar er a 25 el million. E a uchul e ng klou a ultutelel sel reserve el 25 el million, ng ngar er ngii a taem e ng kiu el drop a retourist. El di ua tia el dorrenges er ngii el uasei a rechad er a Sina a mo diak el mei. Me ng kirel ngar er ngii a enough el udoud el mo sobecheklid a lsekum ng kiu el drop a retourist, e tia diak el first time el drop a retourist. Kede omes er a 2011, I mean, 2001, 9/11, 2000. E ng di mle kiul er a parturist er a 2002, e. E se, e ng mo er a SARS. E domes er a iosang a ngar er a Belau er se kid el taem, e kede kuk mlo mengoit er a klou el dosisebii. Me kede mlo er a deficit, e kede kuk mlo mengitakl er sel tekoi el kmo se ng cash flow. E ng mo kuk mo 2005, e ng telkib el mo ungil. E ng kuk mo 2006, e ng kora di uaisei kid, e ng mo 2008, e ng mla lmuut el start el oldengelengel. Me se er a 2008, a domes er a audit report er kid e sel unfunded deficit er kid a ng mla melemeakl el mo 9 million. Uaisei? E a by 2010 e tia el mla mo 15 million. E a 2012 e ng mla drop el me 12 million, e of course by the end of 2014 e kede mla meltii sei, me ng mla mo zero, e a 2015 e kede mesaod er a surplus el 9 million. Ng di, anytime e tia sel muit el bilas. That's why we have to be prepared. Actually, sel ng, Mister Salvador, kid a sel supplemental budget 9-62 a mla er ngii a tekoi el mla er a chelsel. A kot el uchul e ng mle supplemental budget, e me ng belkul uasei, kede meruul er ngii el oltirakl a ikel domdasu el uasei ng medechel el kerrekernged el sebeched el mo kerker er chelecha el rak. Me a Ministry of Finance a otebedii a supplemental budget el mei el 3.4 million el te oumera el uasei sei a sebechel el mo kerrekernged. E kid a mei el pass er a supplemental budget, le ngelakl er sei. Uaisei? Ng diak di el sei. Sel bla el send er ngii a Ministry of Finance el mei, a dirrek el ngar er ngii a part er ngii el ulebes er ngii. Te ulebes el uasei, ng kired el eklii a udoud el kirel a NCD, le ng mla er ngii sel tokubets el llach el dirrek el rak. Er se er a blo el effective, e ikel udoud er a NCD kirel el ileakl. Me a ikel udoud er a health insurance a mlo kirel el ileakl, which is about 1 million for half a year, le ng 10% er sel el tobacco tax. Me ng kired el omes er sei kid el cherrengelel a ikang, but me di dousbech er sel 3.4 million e te kilengei er sei. Important a kid a mle pass er a llach el uasei kede mo oltirakl er a FAA sel doruul er a iosang. Me lak dekongei el uasei ng 3.4 million, e mei el pass er a budget el 4.6 million el uasei ng di ungil. A point a sei, maybe by the end of the year, e domes er a financial reporting a mo enough. Di point a sei, kid a uchul e ng kired el meruul er a FAA, kired el try el stick within a means er kid a diak el soad el mo create er a problem el bla dengar er ngii er a ngar er a mong e domelekl. That's the way a kumes er ngii. E merekong e, sel osisiu el supplemental e ng ngar er ngii a tekoi el deriruul. Kede mle rullii sel uasei ng continuing budget el kirel el chelecha el mei el rak. Uaisei. E a doruul sel continuing budget el kirel el chelecha el mei el rak, e kede uasei, kede mo melemolem er sel osisiu el iosang er tia el mla merek el rak. Di mla er ngii a teblo el tekoi el ngar er a chelsel, dimlak dolemolem. A state block grant a tilobed, mlo diak a state block grant. E a ongerung e sel ngeso el 50 dollar el mo er a remechuodel a dimlak dolemolem er ngii. Di mlo mekimed er a October 1st or September 30. Me ng ngar er ngii a osisiu el taem, e a tekoi er a visa, tia kid el kulsaod er ngii, kid el mo melai er ngii el 7.5 million, el mo cover er sel 1.8 million el dulus er ngii, a milsuld el mo diak. E a environmental impact fee el di mle kired el start el collect er ngii er a October, a bla de postpone er ngii el mo April. Ngak a oumera, Mister Salvador, se tiang, I count that as a loss. Le kede mle prepare el kirel e ulemuchel er ngii er se er a pass er a marine sanctuary. Tia di mla ulemera er sel taem el uasei, aika kid el program el ngar er ngii er a beluu er a Belau er chelecha el sils, a example, a tia el tekoi er a SS, a bo dolemolem er ngii er a next year le ngar er ngii a ududed. Ng di, I guess e se er a lepass er a supplemental e te oumera el uasei, maybe tia el ikel SS a di mo October e ng stop, me kede mla save er a 1.8 million, me ng diak a belkul dousbech er a visa. That's the way I look at it. Ngak a kmal oumera el uasei tia el sebeched el refer er ngii, e lmuut el mo discuss er ngii, ng di mla mo tekoi. So, since e mlo ngesonges a kid el teblo el tekoi, a Senate a ultebedii a llach er a beginning er tia kid el regular session, el soad a teblo el tekoi. Reinstate er a ikel state block grant. Le a kumera el uasei ikel state a ousbech a ikel block grant. Ongeru, e kede make sure e sel 50 dollar el ngeso el mo er a remechuodel a melemolem. E sel lsekum ng melemolem, e ng kired el make sure e ng ngar er ngii a udoud el mo sobeklii sei. And that's why aki mla lmuut el elii, aki mle pass er a llach, el lmuut el osisebei a visa, el lmuut el uasei president, bo moltaut er a llach er sel di tilbir, el uase October 1st e kirel mo oureor. We gave them 1 year. Alii, executive branch has had 1 year to prepare themselves. Ng dirrek el tilobed a budget el mo mengetmokl er tir el kirel a computer software e prepare er tir. There is no excuse el uase why we're not ready. So, sel bebil er a taem, a uchul e ng ngar er ngii sel logo er kid el uase ngar er ngii a rull. Sel oluodel a rull e ng diak el, sel bo molai er ngii e ng diak el obadel. Solid like a rock. Sel bebil er a taem as a leader, e ng kired el mo diak di ngar er a de mesmesim e de bedelkall. We have to stand up for what we believe is right. E kirel diak el di domes er a klukuk el uase tia ngera effect er ngii. So, ak di mo kmu ikel kora di opening statement, e kid a ngar tia el sel reng er kid el omesiou a uchul e kede remurt. Kede remurt e ng soad a Belau er a klukuk, sel denguu el mesterir a renged e de bla bo er a debull e ng lmuut el ungil er chelechang. Me ng a pension a ngesonges, e kede mle dilu er a environmental impact fee a 2 million a bla de lose er ngii e ng if we don't implement it until April. Why? Why should we give up $2 million when pension fund needs it now? E kired el olsiseb er ngii. Le ng ngesonges a udoud er a chelsel. Why should the state government sacrifice a fishing rights to the tune of 600,000? Why? Aika el state ng diak lousbech a udoud. Telemang el mei er a national government, help program, rullii tia, rullii tia, ng sel supplemental budget, e ng kemanget a list er tir a ikel ousbech. Ngera me ng diak dotirekeklii a tekoi el uasei, kede mo meluul a sel fishing rights e kudmeklii. Kmal di ua tekoi er a Koror State er se er a bo el pass er a Jellyfish Lake from 35 to 100. Te milsa a resource er tir, te milsa a value er ngii, e mo collect er a udoud el kirel el mengetmokl er a rechad er a belurir. Kid a se er a de pass er a marine sanctuary, kede uasei, kede mengetmokl er tia el beluu el kirir a, kede protect er tia el lukel a klengar, kede save aika el ngikel. E kot el ungil tekoi. But at the same time, kede locha teblo el tekoi er a chelsel sei. Kede release el increase a environmental impact fee, me sel visa, le ngar er a uchul. Kede meruul er tia el tekoi, ng di dirrek el kired el omdasu er tia el beluu el dirrek el rechad er ngii a kedmekill. Le sel kede obes er a rechad er a beluu, ngera belkul me kede meruul aika el program. Ak di ousbech er a example er a chimo er a buik el kmo ng uasei, ng kmal ungil sel mo ngkar aika el, mo ngeriomel aika el mamel me a kemedukl. Ng di lsekum ng telemall a personal economy er ngak, e ke mekerang e diak tuobed el mla mamel me a kemedukl e me kulterau. You have to make sure el uasei aike el policy el doruul a diak di el help er a tourist company, dirrek el help er a rechad er a Belau. Me ng sei a uchul e kede remurt, ng soad el make sure aika kid el mteto a bleketakl el mo er a beluu, me ng diak bo dekosokos er a ureor. Sulang e de open a ulaol el kirel a ker me a ker. Sulang Senator Whip Senior, e ke mle mention el kmo se ngak a diak follow er a session er kemiu er aika el mo merek el few days. Ng di ko ouchais el kmo se kom liluut el kom mle pass er a legislation el restore sel environmental impact fee me a sel mo er a state block grant. Me a Social Security. Me a Social Security. Me a visa. Sebechem el mo smodii el kmo sei ngera el impact fee le a tekingel a president a kmo sei ng ngar er ngii, tia kid el supplemental budget a lekilengei er ngii le ngar er ngii a ikel klungiaol el mo er a rechad er a beluu el ngar er a chelsel el lak bo dekengei er ngii me te rebesul. Ng di ng milengedecheduch er a rechad er a Olbiil el kmo bo lsebechiu el omes aika kid el ngar er a chelsel tiang e de luut el sumechokl el mo ungil. Ng sebechem el mo meketeklii el kmo sel bla pass er ngii er a second reading er a elii el kirel a impact fee. Ng sel impact fee el mo $100 e ko mo tutii er a October, me a lechub e ng di melemolem el mo April 1st er chelecha el mei el rak. Sel ki bla pass er ngii el llach er a elii a se environmental fee a bo dotutii er a October. I'm disappointed el uase President a melemolem el mengedecheduch el uaisei. A lsekum ng medengei el uase environmental impact fee a klou a ultutelel. Me tirke el chad er a beluu a ngar er a ikel ngeso el mo er tir. E ng ngar er ngii a process el dokiu ngii sel dengar er a executive branch. Kede refer er a budget el mei, e mo chedecheduch. That's why ng ngar er ngii a check and balance. Ng diak de bla de decide er a tekoi el uasei aika kid a mo kerrekerngel. Me ng kora mechas a renguk a di beot er kid a di olekemed a udoud, ng di sel bo lsiseb el udoud e kede kotoar. E di bo kbleketakl. Ng diak a tourist el mekiis er chelecha el sils, e merael el mo er a omerael. Tirka a plan el te meruul a vacation er tir, e melalib er tir, e mo er a trip. Me ak kmal oumera el uasei, tirke el betok el chad er a Sina, me a lechub e te chad er a Taiwan, te chad er a Korea el me soiseb er a beluu er a Belau. Aike el tour company a mla ouchais er tir el uasei ng tela bo deharau er ngii a debo er a Belau, me tirka prepared er kirel, el bai mla collect a udoud el kirel. Me a sel kid sel bo do postpone a ngii di el tekoi, e ng techa benefit? Ng kmal di benefit er a tour company. Sei a problem er kid. Kid a mo understand el uasei tia beluad. E diak de betir a rechad me te di take advantage er kid e te uasei ng di ungil. Ng maybe te kuk ngar er ngii a rirellii el mer kid. I'm sorry. Tirka kid, a le di kbeskau a example. 2013 kede mle pass er a llach er a minimum wage. Kede mle pass er ngii er se er a April me ng mlo llach. A May e te kolengakl tirka el chad er a ouhotel. Soad el oumeeting. Me aki mo er a Landmark. Te betok el hotel a mla er ngii, a di mle dibus a PPR, West, me a Penthouse. Le ke medengei a ikel rest a ikei a own a rechad er a Sina me a lechub e te chad er a Taiwan. Ng bo losaod el uasei, tia sel bo moruul er ngii, tiang mo apply el mo er a rokui el chad, me ak, oi, tirke el rokui el oureor er a hotel, kemiu a mo pay er tiang. Ng kmal bleketakl. Tia kmal mo meringel, aki locha mo close, aki locha mekerang, bo losaod a ikel rokui el kngtil. Me ngak a di rurrenges e Mister Sado e uasei, tia dikea el mekar. Me ak uasei, kot el uchul, ak kmal mereng a suliu el mle er tia el beluu me kom invest, invite a obengterir a retourist el mei er a beluu er a Belau. Ng di kumerang er ngii el tekoi a sei, kemiu sel ober tia el beluu, ng ngar er ngii a dirrek el ngercheliu el mer tia el beluu. Le, e a ta er a ngercheliu, a rechad el oureor a kirir el mesuk er a enough el udoud el kudmeklir a delengcheklir. A lsekum ng diak, ngera belkul me tia el siobai a ngar tia el beluu. Sei a dirrek el part er a ngercheliu. Ng di ua sel debo er tia el beluu, e ng ngar er ngii a tax el de pay el mo er a beluu, ng ngar er ngii a ngera el de pay el mo er a beluu, el help er tia el beluu me ng sel provide a ikel service el tir ousbech a retourist er tir el me visit er tia el beluu. Aika, they have to go together. Me ak di mo uasei, a lsekum te miu tia el teletael e merekong e morael. O, me ng ngar er ngii a ta er tir el mirrael, te kmal di mla er tia el rokui a 2015 e bo le stop a charter flight e te uasei, lak mo uaisei kemam a mo lose a record profits. Aki mesuk a record profits me ng stop a charter flight. Me ng dimlak a ta er tir el mirrael e kmal mei a record mo ke, in fact, e ak bla ta el kusaod er ngii, te bai uasei a Belau a highest a ADR rate er ngii. Sel average daily room rate er a beluu er a Belau a kot el ngar er bab er a Pacific, ngar er bab er a Guam, ngar er bab er a Hawaii. Actually, almost double er a Guam. E a Guam a mesuk er a 10.50 er a hour, I mean, $10 a hour, a Belau a dirkak bo el 3.50. So, we have to understand el uasei ngera impact er tia el tekoi. Tia el environmental fee plus er a visa, el $150, tia diak el klou el amount er a udoud. Betok el beluu er a beluulechad a ngar er a, sel debo er ngii ngar er a $100 visa. A rechad er a Sina sel bo er a Merikel e ng $230. So why are we so afraid el melai er sel kirel el ngeliuled? E ngera me kired el melai er ngii? I think ng kired el mo understand el uasei how our government runs today. 2014 audit a meketeklii el uasei sel klungel a udoud el dousbech er ngii el orrurt er a government er kid a 100 million. Sei a mle loltobed er ngii a Ministry of Finance er sei kid el rak. Ng tela sel kerrekerngel a Belau el udoud el dolsiseb er ngii el through taxes and fees, 6 el million. Kmal di ua tia el butiliang a ralm e Mister Sadoi. Kmal di ua doustoang, e a kerrekerngel a government er kid a 60 cents, e kid, I mean, oi, e a kerrekerngel a government er kid a 60 cents, e sei a oteruled el ralm el 60 cents, ng di sel cost er kid a chimo el kluk. A uchul e ng di telemall a betok el tekoi e ngesonges a ngera er kid, sei a problem er kid. Ng di kede ngeltengat e ng ngar er ngii a sesei el ngeso er a bebil er a beluu me sel 40 million a we make up for it el okiu a metara. Ngeltengat e ng ngar er ngii a sel er a Merikel, me a Siabal, me a Taiwan. E kid a ngeso er a kid el beluu, sel domes el mera el beluu e ng di mera el mo mekesai. Di ua uldesuir a rechad er a Merikel el mer kid. E a example er tia el ngelsonges, er sel de collect er ngii, sel dousbech er ngii, a PPUC. A PPUC a Ng mla mo 2 years el di ldang el di oker a Olbiil me a president, meluches el mo er a president, e meluches el mo er a Olbiil el uasei, we need money. Ng mla mo diak kim sebecham el pay ikel water and sewer a diak el sebechel el pay dengki, 2.5 million. A water and sewer a diak el sebechel el maintain a ngii di el ngerang. So, ngera example er a result sel lak a enough a udoud el ngar er a PUC? A GM er a PUC a mle ouchais er kemam er a leadership meeting. Ng nine a bomb el miltemall. Me aika ng di miltemall er a ta el sils, ng diak, ng series of metemall. El mo sel ngar er a bita er a Franco er a Ngemelachel a metemall me ng di mlo, a sewer was everywhere. Me a next question, aika ng diak a backup? Ng mla er ngii er a ngar er a mo ng di ng dikea backup. Why? Maintenance issue. Ng diak a udoud el, they don't have enough money el maintain, me ng diak a udoud el actually keep a backup in place, me kede tomellii ngike el sel chimong e ng metemall, e ng diak de replace er ngii, me ng diak a backup. E hopefully kede di band-aid el mo er sel taem el maybe ng me beches er ngeso e kede mekerang. We need, you know, a Ngirmang a mle er a Olbiil e ngar sel opening session er kemam. 1996 e te mle pass er a master plan. Te kudmeklii a master plan. Inside er a master plan, there was two things. Te uasei, mo diak do politics aika kid el utilities er kid. And then the other thing, a sei, sewer continues to overflow. It's interesting, in 20 years later, kede dirk mesaod a osisiu el tekoi. Yeah, so to make a, kora di mo kodebengii. So a PUC er chelecha el taem a sel water and sewer division, a kork er ngii a 3 million, ng di sel mera el expense er ngii a 6 el million. So ngak a oumera er ngii el tekoi el uasei, sel surplus el dosaod er ngii, me ng mesa PUC me le take care er aike el problem er ngii, e se basically kid a ngiluu a PUC el, I mean, ngiluu a cheral me ng mesa a PUC, e mer tia el uasei lak mo ngasech a cheral me a sewer, e pretend el uasei kede ngar er a surplus er a bitang, di actually, tia kede a deficit le ng kmal di ua mo blai. Me ng kmal ungil el spread er a ikrel a blim, kom omdasu el uasei ng ungil, a mtur a blai, mla mekerang, le mla mechas a seng, e blai a bai, e bekid a sei, it's okay. We have serious problems. I mean, ak ngar er a town hall er a Babeldaob. Aki oltak er a generator el mle liuekl e ng, aki mo er a beluu er a Melekeok e ng mad a dengki, aki mo er a beluu er a Ngchesar e ng mad a dengki. E le ng kired el di kldmokl er a bek el taem e le ng sei a situation el facing er a Babeldaob. E a dongedecheduch er a board er a PUC, te kmo ng mo ngerang. El aki mo er a Siabal, aki mengiil er a ngeso el me help er kid. Help er kid el mekerang. Realign a dengki basira el mo er a main road. Kede mo check a ikel mechut el insulators. Ngak a dirrek, to me ak dirrek el kora meruul el uasei, kede kot e kede ulengtir a dengki el mei. E merekong e le kede kuk mo me, aika maintenance issue. El kuk mo olengit a ngeso el kirel aikei. We need to take some proactive response el try el prepare kid el kirel a klukuk. E sei kid a kumes e ng telkib el ngelsengesel. Kede bai kmal semeriar el uasei, ka me de rullii sei, de ngar, doruul sel, e ng temel a campaign instead er a really focus er a issue el de face er ngii. Me ng di mo kmo ikei kid a kmal mla mo excited. Mister Saudi, me le kede ba question er kau, ak mla ngelakl. Mesulang. Sulang Senator, ke mesaod er a PPUC, er a sewer system. Ngak a mla er ngii a techellek el mengedecheduch er a Toil Company el ngii a mle mesuub er a sewer system el ulusbech er sel $6 million el DOI grant el mle er a Belau er a 1992. E merekong e mlo implement er ngii a Nakamura. A Nakamura a mle soal a mechanical system, e ng di Koror State a mle sorir tia kid el ponding system. I see. Me ak medengei el sel tia kid el ponding system a kirel require a kmal ungil maintenance. Kemiu kele mo oldiu el mo er a ngodech el problem e lak mesa a chad el kele lak a ungil expertise er a PPUC el omes aika el problem e mo olechib a medemiu er ngii. Le ng diak el sebechel a tekoi el mla mo serious el uaisei, e kid a di de blame er a maintenance e lak bo desiseb el mo medengei el kmo sei. A rechad el merutech er tia el ureor ng mera el ngar er ngii a expertise er tir me a lechub e ng diak. Le kurrenges e a Public Work a mlo meruul er sel tilobed er a newspaper, within 4 days e te rullii sel bomb el ngii a mle telemall. Me a ldu me ng mlo diak a overflow. Le sel ponding system sel bo er sel last el pond, e aike el ralm el mo er ngii a mla mo kirel el kirel mo tuobed er a daob el se design el uaisei. Me a sel obo er a Ngemelachel e ng ngar er ngii sel ngar er a bita er a blil a Cisco, e ng membii el mo sel bebul a hill er a Ngemelachel, e ng ngar sei ng tuobed el mo sel chimo er a mechanical, ngar er eou e ng ulotungii er a ikel ponding system. Le sel lebo ng kirel ngar er ngii a sel kora sludge er ngii a kirel mo break, e kirel ngar er ngii a kora ua el ngikel ngar sel mengai keikid. E me a require a maintenance er ngii. Ng di ngak a 5 years ago ak mle find out el mla er ngii a telemellel aika kid el bomb er aika el pump station, e te miluus a bomb el di kakerous. Le ikel ousbech er aika el bomb. E tirka el buik a kmo er ngak me ng dimlak el train el meruul, le ng diak a tools er tir, me te mla mei el otuu er a bak se kirir el send el mo off island, el bo loruul me ng mo sebechir el mei el install. Le sei kid a mle problem er sel taem. Me kemiu kele bai mo omes er a ngodech el problem e lak a chad el meduch el omes el maintain aika el system er kid. Me a lechub e ng kom mla mengedecheduch er tir e mo medengei el kmo se tirka ng ngar er ngii a expertise me a skill er tir. Le denguu a beches el system e lak a rechad el meduch el meruul e. Ng diak, tirka el mo loker er ngii a kmal mera el tekoi. A kot el uchul e, the way PPUC is supposed to work, a ngar er ngii a board er ngii. E a board a kirel operate el independent, e make sure a management me a rechad el oureor el ngar er a chelsel a meduch er a ureor. Sei a ngerchelel a board me a management er a PPUC. Uaisei? I don't know if you watch the hearing, and di sel hearing er kemam, me a board e ng uasei, kemam a kuk di mo se ngerang er a chelam, le ng ngar er ngii a executive order el me take over er kemam, me a mekerang me a kmo sei. Ng kirir el mo medengei se a board has to operate. A lsekum a board a dikea el sel function, e ng kirel ngar er a president el ask er tir el resign. That should be the process. E a lsekum a management a dikea el urerel, e ng kirel a board el ask er a management el uasei resign. E a lsekum a management a medengei el uasei tirke el chad el oureor a di mtiut er a urerel, e ng kirel loltobed er tir a ureor. I mean, this is a total system failure. Uaisei? So, a di kuk di ngerchelel a Olbiil a omes el uasei, we know el uasei te olengit a udoud, and they need money. So, a part er a help er tir a mesterir a udoud. Now, te mo er a correct el bomb, I hope so. Kede trust el uasei a board me a management will do the right thing. Sei kid a, e le ng kid a rechad er a Olbiil a diak de bo de do run a sewer plant. That's not our job. Aika, ng kired el, ng di, ng kired el make sure el uasei te mera el otaut aika el udoud el mo mechar aike el kirir el meruul. Me ng, we know el uasei ng ngar er ngii a ngelsengesir. We know that they need help. Yeah, I think e mlo bleketakl er sel hearing, e kuk di tekoi er a dengki. Ng diak a engineer tir a distribution er a dengki. That's part of their problem. Me le te mo mla er a consultant el mei el mo mesuub el uasei ngera me ng problem a dengki er a Babeldaob. E ng diak el sal sure. So, ng betok a vacant el urerir, but ngak a dirrek el oumera el uasei, a le enough a ududir e ng sebechir el pay more money. Te uasei, kmal expensive tirka el engineers el meduch er a ureor. Me that shouldn't be an excuse. If you need more money, el nguu a right el chad el mei me kutmeklii a ureor, and that's what you need to do. You need to spend money. Le ke bai klou a loss er kau el medul a bomb, bai klou a loss er kau sel mekmad a dengki le kom mechesang el di mdidururt, er a chad el mei el help er kemiu el rullii me ng diak el di mekmad. You know? So it's spend it now or spend it later. Uaisei? And it takes money. So, ngak kuk as a member er a Olbiil er chelecha el taem, me kumerang el uasei, a PUC a uasei, a problem er kemam a udoud, me kede mesterir a udoud. And but hold them accountable. Ng di ngak a oumera el uasei ng tibel kede mo ngered el ng diak el sorir el soad el mesterir a udoud, e me kmo er tir el uasei mo kerang, mo kerang, mo kerang. Me te mla kmo uasei, ngesonges a ududam. Alii, a GM a dilu el uasei, ng diak a udoud er a ralm me a sewer el mo kudmokl aike el bomb, me ak mla udoud er a dengki el cover up er sei. So what does that mean? Ng diak a udoud er a dengki el hire a extra rechad el bo relocate aike el dengki el bes er ngii el mera bkul a rael. Ng diak a udoud er a dengki el mo beches, me a beches el transformer. Ngera solution er kid, hale dongil me a rechad er a Siabal el kuk meskid a grant el kuk mo kudmeklii sei. Me kede mo oingerang. 4 years from now, ng kuk mo er ngii a grant el mo take care sei. I think we need to be proactive. Me ng, anyway, I guess el di omelek, and it's a sad situation. E sel dengua sewer er a Ngemelachel, oi, sei a process. mass e mo er sel mechanical e mei er aika el pond. Ng di, ka medengei, Mister Sadoi, te mle empty er a pond. Se mlo empty. Se ng kirel mo empty? Se mlo empty le te mirruul sel bomb el ngar er a chelsel. Ng di se diak el raw sewage el ngar er a chelsel sei. Okay, me se diak a belkul el pond kung e le ng bai kirel di empty er a bek el taem. Ng diak le se kirel hold er sel ralm. Me ng mo sit a ikel rokui el ngar er ngii er a uchei er a. Se a kired el meketeklii. Yes. Ng ngar er ngii a ikel mle role dirrek el tilobed. Le process er sei sel clean a mo er bab, e sei a tuobed. E sel ngar er eou el dengit el medechel, sei a de try el save er ngii. Ng di, the reason why e kede mlo empty er ngii a mo meruul er sel repair. Now, se kmal mle beot a omesodel, there was two ways el tuobed sel klalo. Kora ngar er ngii sel di ngar er a side er a sel kora summer house, el tuobed. Se uchul e ng melemolem el tuobed, ng milechetinget a sel baeb el mo tuobed er a medal sel buoy. Se a mle problem. Milechetinget se kid el baeb, me te mlo clean er se kid el baeb, mlo sel tuobed el mo er a bita er a buoy. So, at the end of the day, lack of maintenance. At the end of the day, a rechad a diak el lodengelii a ureor me ng, it's a combination of things. Me ng a part er a kired el osukir er ngii, betok a rengeleked a ngar er a Merikel a kbo de se te olab a degree er tir er a engineering. Bai de siik a rolel a dengar a udoud el mo er bab me ng sebechir el mei me bai help er kid me ng sebeched el rullii a ureor. Sulang. Sulang Senator, ngak a se er a kungedecheduch er tirke el chad er a Toil el mle mes er tia kid el system er a sewer, sel taem e a kuleker tir me ng ngar er a kot el best el sewer system. Te dilu er ngak me ng diak a best. It's only better of the worst. A sebechiu el nguu. Ng diak a ungil system er a sewer er a beluulechad er chelecha el taem, according to the Toil. I see. E sebeched el mesaod er tia el sewer, ng di ngar er ngii a ta er a chad el orrenges e kmo ka mkerir a senator el kmo sei. Sel a Olbiil er a Kelulau a kmo sei, you have the power of the purse. Ng ngar er ngii sel klisiich er a omsang el mo bai kirel otobedel a udoud. A lsekum a surplus er kid a ngar er a 9 million, e se chairman er a Ways and Means. Ng diak el sebechem el mengedecheduch er a ua chairman er a Ways and Means er a House e merekong e mo tuobed a ikakid el udoud el mo er a PPUC. Me a ungil ker. Ak bla mengedecheduch er a chairman er a Ways and Means er a House el kirel. E hopefully a sel obult a uldesuel, ng di tia el ba sel bill a mlo er tir er a April. Le ng mla er ngii sel temed el merael el mo er aika el bo pump station, so me se aika el issue er a ralm. E kede ulemerang er sel taem el uasei help er a water and sewer el pay off a dengki er tir, bo le tir mla er ngii a ududir el remuul aike el kedmekill, plus e dotobedii a extra el 1 million el mo help er tir el kede medengei se e ng ruebel a filter system er ngii a telemall, kede medengei se aike el bomb a kmal mla mo mechut el any day, me te kmal kede kuk mo er a water hours. El a taem e kede kuk remurt er a sewer. El a next e kede kuk mo back to water. Tiang a, it keeps on going back. That's why we need to plan ahead. Ng kired el mesa se tia kid a ngesonges, let's start investing, putting money in, close to the infrastructure. And I just give you an example. A kumes er a, for this year, ng 6 million a aike el ua lomengited er a udoud er sel ROC grant so far. Sel report er a finance a dirk ngiluu er elii, ng uasei, ng di 3 million er ngii a mlo er a tekoi er a construction, e a rest a went everywhere. 200,000 for travel, 200,000 for, bek bedengel a program el, to me, we also have se kid, ngar er ngii a, a lsekum a president a oumera el uasei, a Olbiil a diak lerellii a ngerchelel. Which ngak a oumera el uasei president a sebechel telkib el orrenges a tekoi er kemam el uasei, we need to fix this. I believe el uasei se el tekoi. But anyway, a president a lak loruul er ngii, se a choice er ngii. Ng dirrek el ngar er ngii a udoud er a stimulus el sebeched el mauas el mo er aikei. Instead er aike el betok el kmeed el 3 million el kuk dolab el mo er a all other kind of projects el, to me, a diak el priority. That's the way I look at it. Sel a senator, ng ngar er ngii a ta er a listener el sal oker el kmo sei a, ka mkerir a senator el kmo sei tia el visa fee. Ngera me ke kora kmal di orrimel er a passage me a lechub e ng kengei er tia el visa fee, a rebetok el sechelim er a Olbiil a oumera el kmo ng dirk premature. Tirke el cheleuid, me a lechub e ke kuk di melechei er sel uldasu el kirel a beluu er a Sina me bo lemesisiich el stop er a rechederir el me tourist el mei er a beluu er a Belau. A tekoi er a visa a meruul a teblo el tekoi. Kot el uchul e ng security er a beluu. Ongeru, ngak a oumera el uasei, kid er tia el beluu er a Belau, ak mla ousbech er ngii er tia el talk show er kid. A Belau a value er ngii a Rolex, e kid a di melai er a cheral a Timex. E kid a medengei el uasei tirka kot el meduis, te chad er a package tour, e chad er a ngerang, me ng sel udoud a di, kede kmal di ngar er a Sina el mei, e kede omes er ngii el remurt e ng tuobed el merael, me kede kmal di melungel er ngii e diak bo domodech er ngii. A uchul e kede mesaod er a tekoi er a visa, a uasei, at least el bo er ngii a longar er ngii tia el kabelment er kid el kudmeklii tia el beluu, le tirka el chad sel bo er tia el beluu, e te mo ousbech a hospital er kid. E ousbech er a rengeleked el ousbech a ungil skuul, e ousbech er a sorir el klekar a lengar er a beluu, me ng kirel important a blil a lekertmokl a blil a bulis er kid, el ngar er ngii a enough el melilir el patrol er tia el beluu. Kom mesa, e sado e, a supplemental budget a mle sign, e dimlak a ongit el ngar er a chelsel el uasei a beches er a beches el mle er a rebulis. E di tul patrol kal a merael. That's what I'm talking about. We need priorities, and we know we need money. Me sel dua se ng dimlak domechur el udoud, ng dimlak dokang, to me, that's a klebelungel argument. We need to be talking about real issues, aike el dousbech er tia el beluu. E tiang a omes er ngii el uasei, ng udoud el medechel er a tana, e kid a diak dolai er ngii, melai er ngii a tour company, melai er ngii a rechad er a Sina. E tirke a olterau er tia el beluad e benefit er ngii, me a cheral a rum a ngar er a uldirkor, a tour a mei er ngii, ng di government a buul e ng sel kulekoi er ngii er a uchei. Kede provide er a service el cost er a $1, e collect er a 60 cents, e uasei, it's okay. A dolasem el meruul er ngii a uasei, at least ak provide er a service el $1, e tia el service el dosaod er ngii a tia el orretel tia el beluu er a Belau. Me a uchul e ng remurt e a rechad a kiei er a chelsel. A part er tia el oterulled el mo er tia el tekoi er a klekangkodang. Me ngak a omes er ngii el uasei, kede nguu a tourist el mei, oterul a klalo el mo er ngii, el 60 cents, ng di expense er kid el olterau er sel klalo el mo er ngii a chimo el kluk. Me a visa a ta er a teletael el dokiu ngii el telkib el okedii sel 60 cents el mo er a $1. So, ng techall el mer kid, el kid a diak el soad el mla er ngii. E ak di bleketakl. Ng ngar er ngii a rebebil er a colleagues el uasei, a solution a tia kid. Nguu a casino e ngii a solve a rokui el tekoi. Ngak a diak kumerang er tirka kid el tekoi, Mister Salvador. A casino a diak el solve er a problem. A lsekum e chelecha el taem e kede ngar er a minus. E se kdo se ng minus, e a sisebelel a government er kid a ngesonges er sel doba lorurt er ngii, me kede ousbech a kede ngar er a metara. A kot el kired el sumeklii a okedii sel dosisebii er sel expense er kid. Uaisei? Le lsekum kede mo ua casino el mei me ng kuk additional chad el me soiseb, e kede ngar er a minus er chelechang, el lmuut el mo er a klou el minus e le kede mo mengkar er tir, e mo take care er tir, e chelecha el taem e ng diak el sebeched el control er a drugs, diak el sebeched el control er a rechad er a Bangladesh, diak el sebeched, e expect kid el uasei kede mo sebeched el handle er a casino el lmuut el klou, e more complicated, e bai mo klou el ngerang, bai mo er ngii a money laundering er tia el beluu. Ng mo diak el sebeched el mo wire transfer el mei me bai metemall a tekoi er a tourist. Those are the issues el kired el omes. Me ng oi, ng ngar er ngii a tekoi el mla medung el uasei, bo becherei a visa, ng ngar er ngii a choice er kid, bo denguu a casino. I'm sorry. Ak omdasu e tia el wrong el direction. Ba mkedmeklii a blim er chelechang el already tia el bucket ngii a Mars. Me de tingit a Mars, mo sebeched el mo mui tia el bucket. E kuk bo domes el uasei, ngera bebil er a bo doruul. Ng di tia already a Mars e ke kosisibii a tekoi el kmal ngimis el klou a omersel. How are you gonna be better off? Ngak a omes el uasei, minus, el lmuut el minus, just gets, tia el bucket a kmal imes el mo klou a omersel, me kede mei, me kede bai di mo mesang el meliik a decherir tirka el tourist. Uaisei, el tomellii a environment er kid, e kekerei a nguu. E a rechedad, what happens? Te continue el mo er a beluu er a Merikel e minimum wage a ngar er a bab, a techall a ngar er sei, e kid a omekesenged er tia el beluu er a rechad er a Huriping me a rechad er a Bangladesh. Sei a osengek er a beluu er a Belau er a time, and that's where we're going. That needs to change. Sel a Senator, e chelechang klou a industry er a tourist, tia el siobai er a tourist me a mla mo klou er a beluu er a Belau. I see. E ng ngar er ngii a ikel llach el mla mekedmokl er a state me a national el ua el protect er tia el industry me a rechad el oureor el mo er a retourist. Ng mla er ngii a chimo er a training el mla er ngii er a beginning er chelecha el summer er a PCC el train er tirke el mo local tour guide el mo certified. E mle 34 a attend er ngii el training, e di mle two a chad er a Belau. El a sel kuk opinion er a rebebil er a rechad a kmo sei, kede mekerang e tirka el chad er a Belau, me a lebetok a rechad er a Belau el ngar er a Belau a mo sebechir el mei aika el ureor. Ngera sel mo omes er ngii e ng uchul me a rechad er a Belau a diak el bo lengai aika el ureor, e a rechad er a ngodech el beluu a diak el stop el me melai aika el techall el ngar er ngii er a chelsel a beluad. Kede mekerang e kemeltii tia me a benefit a mera el mer kid, e diak el bo er tirka el chad er a ngodech el beluu. A uchul e kede melemolem el hire a rechad er a ngodech el beluu el mo er aika el deruchall, tia a sui. Le a chad er a ngodech el beluu a ngka me ngar er a bab a skulel, e ng di ng willing el oureor el ngar er a ureor. That's a simple el fact. E that's why ng kired el mo, ng klou a ultutelel a kuk dosuub a ikel loruul er a bebil er a beluu. And I'll give you example, e tia bla ta el dosaod er ngii. A beluu er a Singapore a, ng 2 million a rechad er ngii, el chelsel se ng 5 million. Di ta er a uasei, sel service sector, a lsekum ng ngar er ngii a chad er a ngodech el beluu el meruul a service sector, which ng tekoi er a tourism a ngar er a service sector, banking, all of those a ngar er a service sector. A lsekum ng ngar er ngii a chad er a ngodech el beluu el meruul a ikei, they have to pay, sel kombalii a pay er a foreign labor tax, monthly foreign labor tax. Mle 200 dollar, el chelsel se ng 943 dollar, or 10,000 dollars a year. Sel mulsaod er ngii el tekoi er a tour guide er a Koror State, understanding er ngak a se ng ngar er ngii a 750 certified tour guide, 600 er tir a chad er a ngodech el beluu. To me, ng kirel bleketakl a policy er kid. That's why ng kirel ngar er ngii a Ministry of Labor. Ng kirel omes a ikakid el teletael er a ureor el uasei, ngera ikel policy el sebeched el implement el help er a rengeleked el mo er a urerir. So, first thing el kired el meruul er ngii, ng kired el increase a tax er a tirkakid el foreign labor, ng ngar er ngii a ikakid el ureor. Why? Sel increase er a cost er ngikakid el chad er a ngodech el beluu, it does two things. Ng rullii ngike el chad er a beluu el mo expensive, me ke mekerang. Ke mla mo willing el pay er a chad er a Belau er a ngar er a bab el udoud. Sei a number one. Ongeru, ng create er a udoud el me soiseb er a omesangel el doba el train a rengeleked, e rullii a kot el ungil skuul, me a kot el ungil training facility, me tirka el ngeleked a mera el sebechir el mei aika el ureor. E maybe it will create enough money, me tirke el ngeleked el mlo er a Merikel e melsterir e mass scholarship, e ng di mle ngesonges me te melsterir a bank er a Merikel, a sebeched el help er tir, pay loan er tir, e te lmuut el mei er a Belau. Those are the kind of programs el kired el meruul, e kid a medengei el uasei chelecha el sils e ng a rechad er a ngodech el beluu el oureor er a beluu er a Belau, e ng lak er a elolem el telael. E a rechad, a rengeleked el mla chemiis el mo er a beluu er a Merikel, a chim el telael. Ng sebeched el uasei, e a debo er a Merikel, te oureor er a hotel, te oureor er a restaurant, te oureor er a, aikakid el osisiu el ureor er a beluu er a Belau. The only difference, ng kakerous a udoud. Sei kid a kired el omult er ngii. And we can. Ng di problem er kid, we lack the heart. Kede telkib el medakt. Ng di ua tekoi er a visa. Kede oumera el uasei tia ungil tekoi, tia sel osiseb a udoud, e milkerang. Me kede mle pass er a last year October, e a bo el July, e ng tela el petition me a mekerang el mei, e kede mo medakt e te mo er a bo kunguu e repeal. Sei a derellii er a July. So, we need to stop doing that. I give you another example. Mla er ngii a uldasu el mo llach el kirel a scholarship. Kom medengei kede ngiluu el from 1.2 million, e ng kmeed el 2 million er a bek el rak a doltobed er ngii a scholarship. Me a di mle simple el tekoi a mle the experiment el meruul er ngii. El chelecha el sils e sel pay er sel permit er kau, for 2 years e ng ua el 250 dollar. Se obengkel el mo ta el buil e ng ua el ta el kluk er a bek el buil. Alii, ta el kluk er a bek el buil. Me kede millasem el uasei, a rengeleked el melai a scholarship a kmal ngesonges tia el udoud, te increase er ngii. Me se er a letobed er a committee er kid er a Ways and Means er a Senate, e kede olengesechii el mo 20 dollar er a bek el buil. Alii, tia di mla 10 to 20. E kede milkerang. By the time el bo er a third reading, aki mla panic el uasei ng diak a hal tir a kmal klou el 10 dollar a month, me de lmuut el olutii el mo ua ngera mo. Bai di dengai ikel udoud el ngar er ngii el de collect er a labor me a mesterir a rechad er a aika kid el scholarship. So that's what we did. Kede mal bekikl. Me kede end up el we're se kid el kulekoi er ngii. A Belau a value er ngii a Rolex, e kid a se kede olterau er ngii el Timex. Sulang, sulang er a ungil ker. Sulang Senator, ng ngar er ngii a ta er a listener el dirrek el soal el oker. E kmo se ka mo oker a Senator e kmo sei, ngera ng sebechel a President el rullii? Me a lechub e ngera ng sebechel el set er ngii el ua el direction er kid er chelechang el kau a mo kudmeklii a lsekum ke mo President? Sel direction el kired el remurt er ngii el chelecha el merael mei, a kired el mo, a uchul a I spend so much time. A rechad a mla kmo ng uase ka locha, ng diak a chad el remurt el mo President, e mesaod aika el tekoi el mo saod, el aika el chad el orrebet er kau er a sengkio. A kusbech er a tekoi el tax, el tirka el sengkio me di increase a tax. Di kid a diak da sel kot el klou el ngerechelel a government a redistribute er a wealth, meaning, ng mo udoud er tirke el ngar er ngii a ududir, e sobekeltir tirke el mechitechut. E kid a sel dolas, sel plan er kid a uasei, mekera dolai er ngii er a tourist, mekera dolai er ngii er a kombalii er a ngodech el beluu, mekera dosiik a rolel el uasei, a burden er tia el tax burden er kid, let's reform it, me ng a rechad er Belau a bai mo kekerei el tax a leharau er ngii, e tirka el tia el klekangkodang el me soiseb er Belau a mo klou el contribute er ngii el mo er tia el omengedmeklel tia el beluu, e desiik a udoud el kudmeklel a rechad er tia el beluu me lsich el afford er a tia el cheral a delengchokl el di merael el mo er bab. That's what we're talking about. So, it's continuing to raise the minimum wage, but diak el sel di minimum wage alone. Le, tia kid a, this is what's gonna happen. Omnga a minimum wage e continue el merael el mo er bab, e ngera happen? A next, e tirka el chad a di master degree ngar er a Huriping el me oureor el di mlai aika el mekekerei el ureor e ng kmal ngar er bab a ududed. That's why it has to be a combination of things. A uchul a beluu er a Merikel, sel omtuu er a beluu er a Merikel, a rechad er a ngodech el beluu a required el melai er a H-2 visa. E mle tel kuchais er tia el uasei, a beluu er a Guam a meruul er a base er chelecha el taem, a lsekum te melai er a rechad er a Huriping el me oureor er a Guam, e ng $100,000 a cheral sel visa. Why? E a rechad er a Merikel a uasei, ka bam check er a Merikel el uasei, ng ngar er ngii a chad el sebechem el nguu er a Merikel el nguu el eko er tilecha el diak a urerel er chelecha el taem el lsekum ng kmal ngesonges er a rechad er a Guam. Le sel moktek er tir a uasei, ba desiik a rolel el bo er ngii a ngked. Ba mnguu a chad er a Merikel el kom train er ngii, sel expense of training and getting them ready, a sei kid a locha bai better than spending 100,000 el mo ngii el chad er a Huriping. Di, sometimes e ng diak a choice, a skill a ngar er ngii, so they pay that, e mo ngii el chad er a Huriping el mei. Sei kid el uldasu a kired el remurt er ngii. Kired el mo medengei el uasei, a rechad er a Belau are worth more than what they're getting now. Ng di, we need to give them the skills, we need to give them the tools. Me a uchul e kede mesaod aika el reforms el dosaod, ng kired el uasei, mekera dolengangkt er a tax el mo er a rechad er a Belau, mekera debesterir a tax refund, e bai bo dolai er sel kirel el blingel a rechad er a Belau in other ways. E kid el, e sel derellii sei kid, e ng sebechel ngmasech a ududel a rechad er a Belau el mo er bab, me mo klou a ngar er a bo ketengel, me sebechel afford er a delengcheklel. E kid a mera el mo benefit er tia el tourist el mei er a beluu er a Belau, at least e ng enough el kudmeklii a sewer er kid, enough el kudmokl a roled, enough el kudmeklii a blil a bulis er kid, me ng diak el ngesonges a mlirir, enough el kudmeklii a hospital er kid, me a skuled. Because a lsekum ng kede melai er a retourist el mei, e melai er a rechad er a ngodech el beluu el mei, e continue el omdois er tir, we're not getting better off, we're just getting worse off. Sei kid a kired el meruul er ngii. E kid a mla mengereomel er tia el beluu er a Belau, el mla rullii el kot el mo ungil el beluu me ng merael el chisel a beluulechad. We need to get what it's worth. Ng diak a belkul el mo klalo er a ungil klalo e di me ng sebeched el uasei, ko klalo er a ungil klalo e mal, yeah, you're being sold for cheap. Ng ko a mal diak el ungil. Sulang Senator, e ko a dikea temed el sebechel el ki beskau tia el one er a question el aika el mla mo merek el 4 years, 3 years el ngar er a obis, e Kede omes er a klungel a budget er a bek el rak el diak a change er ngii. A di change er ngii sel mo increase er a projection er a revenue le ngii el mo klou a tourist. Ng di ng diak a kmal beches el source er a funding el me soiseb el beside er aika el already kom mla propose. Aika el propose a ngar er ngii a lebo er ngii er chelechang. A lsekum kede mla melai. A lsekum ke mla president er a ua klukuk, ngera sebechem el mo kudmeklii el mo ngesuterir a rechad er a Belau er a di mereched el taem el mo omdasu el kmo te kmal lousbech er ngii a rechad er a Belau? I think over the last 3 years, Mister Salvador, e betok a ngeso el bla dotobed. Uaisei. Kede mle medengei a se ng kmal ngesonges a ududir a rechad. Uaisei. Me kede, a resensei, me a renurse, me a blil a bulis, tia kid finally el chelecha el ng mla mesa a ududir. Besides that, e mla er ngii sel across the board el $50 el mo er a rokui el government employees er a every payday or $100 er a month. A SS a dulsiik a rolel er a se kede mekerang a olengasech er ngii. Actually, a iosang a mla mesa. Ng di, ng diak a question a se it needs to be, there needs to be more. E a focus er kid a has to be in two areas. Mekerang a dosiik a rolel el bo er ngii a urerir a rechad. Uaisei. And that's why we need policies and el change er sei. For example, a foreign labor fee a kot el important el component. Le sei a dongu el make sure e ng mesa a ududir a rechad. At the same time, ng osiseb a udoud el mo er a government el improve a skuul. Ak mla er a ngar er a house to house e find out el uaseng, this was se er a earlier last year, el uaseng mo close a Betania me move el mei er a Oreor. Ng di, ngera me ng diak el sebeched el omes el uaseng, ngera, mekerang a de help a ua ikakid el skuul, el maybe, since ng kuk mla close, maybe ng sebechel kuk mo help er tirke el ngeleked el dimlak el finish er a skuul. We need to look for ways el help er a rengeleked el mo part er tia el tourism industry. Le ak ousbech er sel tekoi er a mam el medu, ak meduk el example. A lsekum a rebuik a diak a urerir, el diak el part er tia el tourism economy er kid, and what do they see el value er ngike el mam el ka meduk? They don't see it as a value el mo er tir. A di value el mo er tir sel nguu el mei el oteruul e ng ngar er ngii a value er ngii. E a rest er a time te ngar er a beluu el diak ngar er a loruul er ngii. That's why it's so important el doruul a policies el chad er a Belau a mo participate, te mo part er tia el klekangodang, te mo part er tia el keizai el de ngar er a chelsel. Le sel bo el part er ngii, e te mo mengereomel, te di tir mo mengereomel er ngii, e te mo di se, tia uchul a kerrekerengek er a bek el sils. Ng di sel ultobed er a ikrel, me a lechub e ng kesai el olai er ngii er a chelsel, e ng te mo melemall er a kerrekerengel a ta er a chad, sei a osengir er ngii. Me ng sei kid a kired el maos er ngii. And that's why kede mirruul er tia el visa, me tia el environmental fee. Aika a sisebelel a udoud el mer kid el help er a rechad er a Belau. Sei a moktek er ngii. Le ng kede nguu a 100 million el mei el mo help el mengkar a ngikel. That's good. Sei kot el ungil tekoi. Ng di sei om divide er ngii er a bek el rak e ng 10 el million. Uaisei? Plus er a 2 million el bo dolai er ngii el environmental fee el mo dekiar er ngii el dirrek el mengkar a ngikel. E nguu a 6 million el, I mean, a 600,000 already doltobed er ngii, plus er a ngeso er a Australia, me tia kbed el 14 million. Tia twice er a budget er a education, ng klou er a budget er a hospital, e five times er a budget er a blil a bulis. I think five times, 2.5 million versus 14 million. Sei kid a kired el mengetmokl er ngii a sei, ng kired el refocus, me sel kuk ngar er ngii a sisebelel a udoud, e de ketmokl aika kid el bebil er a areas el mera el help er a beluu. Ng kired el mesisiich a otutel a llach, me ng a rengeleked a diak el bo er a mekngit el kar, but at the same time, ng kired el ngar er ngii a urerir, uaisei? Le ngar er ngii a urerir, e ng diak el bo lolemall er a environment, e a diak el bo er a mekngit el kar. So we have to, ng kired el attack er ngii from both ends. So, ng ngar er ngii aika kid el policies el dosaod, aika ngar er ngii er a taem el sebeched el lodubech. Ng di ng kmal di ua tekoi er a, se er a de pass er a marine sanctuary, e kede mlo kidebii a rubekul Belau me aika kid el governors me Aika kid el, what do you call it? Legislators, tirka a mlo dmaut el remuul a resolution, me sei kid el ues el kirel a omengereomel er a beluu er a Belau, e le kired el kuk focus er ngii el kirel a rechad er a beluu er a Belau. So, a dosaod er ngii a really, aika economic reforms, ng policies el kired el meruul, el omdasu el uasei, mekerang e improve er a klengar er a rechad er a Belau, le ng tia el tourist a up and down, ng di mei, le tia a keizai er kid. El a challenge er kid a uasei, mekerang a dongu sel oeaol er a udoud el telkib el mesiulii el bedul a rechad er a Belau, me bo el ngar er ngii a urerir, el ungil a ududel el ngar er ngii a urerir, me a government er kid el ngar er ngii a enough el udoud er a chelsel, kudmeklii aike el ngerechelel. Sei a kired el meruul er ngii. Me ng, of course, ngak a dirkak give up er a tekoi er a visa, me ak mla mengedecheduch er tirka el colleagues er kid er a Senate, el uasei, ka me bo dedak, ka mesa tiang, tia kid a mlo ngesengesel, de lmuut el osiik a rolel el dosisebii. Me aki mla lmuut el pass er ngii er a second reading, me aki lmuut el mo session er a 2 o'clock, lmuut el hopefully mo sebechel mengai. E mla mengai er a House? Ng diak, e lmuut el bak el mo er a House. Ng di ua ikel kuk mengedecheduch er a rechad, aika el tekoi a ousbech er a cherrengelel a House me a Senate, diak el cherrengelel, majority er a House me a Senate, me a President e mo dmak e mo tekoi. Tia already mle tekoi. Me a lsekum kede oumera el uasei ng ungil tekoi, e mle kired el kora di adjust er ngii, kede siang er ngii. Ng di ngak a oumera el uasei a direction er kid a ngodech. Kede, a last year October e kede mirrael el bedul uchei, e le a July kede kuk mirrael el bedul uriul. Ngak a oumera el uasei we need to change a direction er kid, e lak di dengar er a kede medakt, e bo dodengelii a value er a beluad, le kede mla mo award er kirel. Aike el award a ngar er ngii a value er ngii. To me, you know, sel bo er a duty free ngar er ngii el Louis Vuitton el tet. Aike bo er a di mo er a regular leather el tet e ng di $50. Ng di bo er sei a minimum a ta el telael. Le ngerang, sel LV. Sel LV a rullii sel value er sel klalo el mo er bab le te mla advertise er ngii, merael el chisel er a beluulechad, me a rechad er a Sina a semeriar el mo melai er ngii le tia me sei kid el ngakl. Aike kid el award el bla dengai, aike a ngklel Belau. Aike a kired el smiik aike kid el udoud el osiseb er a Belau. Sei, that's our value. Ng kot el ungil tekoi a bla dengai. Kede mla mo award, el aike kid el award a kired el mo er a bank e cash in el kirir a rechad er a Belau. That's the way I look at it. E tirka, ngera sel bengked, tirka el tourist. Sulang. Sulang Senator, e kom mla mo merek a temed, e sebechel e bo msmerii a program er kau, unless ng ngar er ngii a soam el lmuut el melekoi. Ia, sulang, Mister Salvador, tia el techall el demei me kuk mo er ngii a techelled el cheldecheduch kid me a rechad er a beluu. E mo ousubes e ng mlo diak el 8 o'clock me ng dimlak el sal betok a okedong el mei, di hopefully ng mo sebeched el replay er ngii me a rechad er a beluu a rongesii. E kid a bai, di me a medal e plan er aika er kid er a maybe end er a August. Kora omdasu er a about the same time. Le se debate a mo er ngii er a 17. 17, me kede mo rullii a one er a end er a August. Me ng di do, ng di ta er a rechad er a beluu se, kede kora plan el kirel a August 30, e ak kmal mo kerekikl er tia el schedule er ngak me ng diak dob er a time, di kmal mereng a sulir a rechad er a Belau el kuk mle tune in me kede kuk cheldecheduch, e kid a melemolem el continue el oureor el merael mesaod aika kid el issues el ngii a beluu er a Belau a chelebangel er chelecha el sils. E ak mera el oumera el uasei a desaod er chelecha el sils el temel a campaign, e a bo dongetmokl e ng mo beot. El kede mla mo ungil kaodengei el kirel. Ng diak el uasei aike el dosaod aike a perfect. Ng di ng kired el mo dmak e medengei el uasei sel tebedel a mesekuul, sel oldengelengel el mo dmak, e ng kired el at least e kede mo dmak el uasei a direction er kid a kirel merael el bedul a rechad er a Belau. Sei a kired el meruul er ngii, e ngera aike el rokui el teletael el sebeched el okiu ngii el sobechekl er tir a rechad er a Belau, mo ungil a delengcheklir, me ng diak el chisel el mo er a beluu er a Merikel, le ng every day el kungerenges er tir el uasei, ng techa mo er a Seattle, ng techa mo er a Texas. E ngak a oumera el uasei a rechad er a Belau a di merael el mo extinct er tia el beluad. So, ng kired el dmak el oureor el kirel. Me ng kom kmal mesulang er tia el techall, me a August 30.